selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kam erkebaktin i bas rumahta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah, gerehndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta kerna kebaktin Minggu tanggal 24 Mei 2020, KKR, jumlah si ngelakokenca i bas jabu masing-masing, 26 kalak, kuliktena 105.000. E maka, kebaktin Minggu tanggal 24, i rumah masing-masing, rekapitulasi sektor, emkap kebaktin Minggu sektor sada, 15 kalak, kuliktena 37.000, ekstra 23.000. Kebaktin Minggu 24 Mei sektor dua, sipulung 25 kalak, kuliktena 85.000, ekstra 85.000. Kebaktin Minggu sektor telu, sipulung enam kalak, kuliktena 40.000, ekstra 20.000. Kebaktin Minggu 24 Mei sektor empat, sipulung 15 kalak, kuliktena 90.000. Kebaktin Minggu 24 Mei sektor lima, sipulung 14 kalak, kuliktena 130.000, ekstra 125.000. Kebaktin Minggu 24 Mei sektor enem, sipulung waluh kalak, kuliktena 130, ekstra 65.000. Kebaktin Minggu 24 Mei sektor pitu, sipulung 11 kalak, kuliktena 218.000. Kebaktin Minggu 24 Mei sektor waluh, sipulung lima kalak, kuliktena 35.000, ekstra 25.000. Kebaktin Minggu 24 Mei secara live BPMR Plus i gerejanta, sipulung 14 kalak, kuliktena 67.000, ekstra 67.000. E maka seterusna, runggun gereja ngataken bujur man senina turangta si enggo mpersembahken perpuluhenna i bas Minggu 24 Mei, emkap keluarga pertuanta Bapa Ben Bukit sektor empat, 300.000 guna April Mei 2020, keluarga Bapa Kevin Purba sektor empat, perpuluhenna 100.000 guna April Mei 2020. Bage pe keluarga pertuanta Bapa Isabella Sembiring sektor lima, 250.000, ras keluarga pertuanta Bapa Dira Munte sektor pitu, 200.000 guna April Mei 2020. Runggun gereja ngataken bujur ka man senina turangta si enggo nehken iuran diakonina untuk tahun 2020. Emkap keluarga Nande Serius Perangin-angin sektor pitu, 75.000, keluarga Bapa Arpan Perangin-angin sektor pitu, 150.000. Selamat hari ulang tahun man senina turangta bage pe anakta, periode 25 Mei seh 31 Mei, emkap Matia Gabriela si pe-16-ken, Alpista Renpoi Pandia si pe-10-ken, Julianti Beru Keliat si pe-35-ken, Grevira A Beru Tarigan si pe-12-ken, Asni Beru Karo si pe-43-ken, Juan Setia Barus si pe-11-ken, Pertua Marta Arizona Beru Tarigan si pe-47-ken, Cendanawati Beru Bukit si pe-61-ken, Yuda Ginting si pe-52-ken, anak kami Ingrid Waperia Beru Ginting si pe-7-ken, Feby Christine Beru Ginting si pe-19-ken, Buai FS Hutagalung si pe-24-ken. E maka selamat ulang tahun perjabun ka man sinaturangta keluarga Pertua Jusup Herianto Tarigan tah pe Bapa Ciko si peenemken. Momo panitia kerja rani tahun 2019, jumlah hasil kerja raninta tahun si lewat 295.656.000, si enggo nggalari cash 92.056.000, bon lit 203.650.000. E maka, seterusna, karena momo tambahan, kebaktin kenangkihen Tuhan Jesus Kristus ku Surga, Kamis 21 Mei 2020. Rekapitulasi gereja sektor 7, si pulung 12 kalak, kolektena 125.000. Kebaktin Minggu 17 Mei 2020, PJJ sektor 7, si pulung 11 kalak, kolektena 212.000. Kebaktin peletaken batu pertama rumah Bapa Sabit Sembiring sektor 2, si pulung 10 kalak, kolektena 102.000. Janah ipebetahken kami man bandu kam pengurus PJJ, bage pe sektor, ketua diaken sektor masing-masing, karena rekapitulasi jumlah si pulung bage pe kolekte pakan doa asa bancina enda minggu si reh enggo imomoken. E maka seterusna, sendah Minggu 31 Mei 2020, ilakoken lakon persadan si badia i rumah masing-masing, erkiteken pakan doa tang gedung, janah enda ipandu arah gerejanta secara live streaming. Enda ipebetahken janah man bandu pe kerina perpulungen, kerna anggur bage pe roti enda enggo ilai kerina pertua diaken jabu kapkapen i bas sektorna masing-masing. Jadi enda me ipebetahken kami man banta kerina. E maka seterusna kerna berita diakonia, pemena emkap Nande Damaria, sektor 3, opname i Rumah Sakit Umum Insani. Ence si peduaken Bapa Anjuran Tarigan, sektor 1, enggo idilo Dibata i bas Sabtu 30 Mei 2020, janah enggo ikuburken Sabtu 30 Mei 2020 i Pintu Besi. Jadi enda me kerna momonta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia, alu mehamat ras kita tedis, rende kita ipandu song leader. O Kesah Si Badia, tegarami pusuhku. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perban si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Mari ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 1 seh si peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, Kam kap Dibata si mulia, Kam Dibata si erkuasa i bas kerina dampar kegeluhen kami. Malem ate kami i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu, seh maka i bas Minggu Pentakosta enda pe kerina kami ipegegehiNdu, ipengasupNdu guna banci mengketi ngikuti kebaktin Pentakosta enda. Ipuji ras imuliaken kami Kam, o Bapa. Tuhan, seh paksa gundari enda pe idahNdu kap perbeben si iadapi kami, i ja i bas kerna virus corona COVID-19 lenga ka bo ngadi. Janah idah kami pe perkembangan-perkembangan pertumbuhen kerna perkembangan akibat virus corona enda, si kena ODP, PDP pe lit tetap peningkaten. Mekuah ateNdu Tuhan, gelah min pegegehiNdu kami kerina anak-anakNdu. BerekenNdu kami tetap kemalemen ate, kuasa KesahNdu si Badia si mbabai kami, seh maka virus e sada pe la kami ikenaina. Tapi kerina kami, Tuhan, megegeh janah tetap sehat alu kuasaNdu. Janah mekuah atendu, Bapa. SasapkenNdu, Bapa, alemindu salah dosa kami, sebab tek nge kami enda turah labo perban kerna perbahan Tuhan, tapi e turah kerna perbahan kami manusia si erdosa i adep-adepenNdu. Mekuah atendu, Tuhan, gelah banci min ipengadindu enda, maka enda pe ngadi kami pe banci min meroleh kesempaten bagi biasana guna ngasup banci pe kami muji ras muliaken gelar si badia bagi si gelgel radu ras kami pulung i tengah-tengah gerejandu, bage pe ndahiken pendahin bagi enggo siaturkenndu man kami kerina. Bujur Tuhan, alokenndulah pertoton kami enda. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 376, ayat 1 ras si keteluken. Kulebuh Kam, o Tuhanku, dengkehken min pemindonku, ibereNdu gegeh man bangku, kundesken kegeluhenku. Kuakuken me dosangku, kugejapken pe salahku, erlebuh aku man bandu, kundesken kegeluhenku. Genduari mari ras kita muka Pustaka Si Badia si jadi ogen, e me i bas kitab Galati 5 ayat 16 seh i bas ayatna 26. Adi enggo sidat kerina kitab Galati 5 ayat 16 seh i bas ayatna 26, mari sioge bagenda nina, Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap, si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bage enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen ntah pe si cian-cianen. Seh enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto. Malem ate kami, Tuhan. Kam kap Dibata si melias. Kam kap Dibata si perkeleng, si tetap nemani dingen erkeleng ate man kami kerina anak-anakNdu. IberekenNdu kesempaten man kami pe guna muji ras muliaken gelarNdu si badia. Enda igejap kami lias ras keleng ateNdu nge si ngaatanken kami guna reh nandangi Kam, Bapa. Genduari kerina kami anak-anakNdu, mindo perkuah ateNdu. Kami kerina enggo sikap guna megiken kataNdu, gelah banci min ipekenaNdu pusuh, ukur, bage pe penggejapen kami, tendi kami, i bas kami megiken kataNdu, gelah banci min kataNdu e pe tersuang i bas kegeluhen kami. Seh maka kerina kami pe, alu kuasa KesahNdu si Badia, kataNdu e pe erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas Minggu Pentakosta enda, mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badiata, Kitap Jesaya 63 ayat 11 seh i bas ayatna 14. Adi enggo sidat kerina, Jesaya 63 ayat 11 seh i bas ayat 14, bagenda katana, "I jem teringat bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, 'I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsaNa i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datsa gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk, desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa, itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa." seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina ngawan ni perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Genduari e me Minggu Pentakosta, ngingetken man banta e me kerna Kesah Si Badia si sehken Dibata nandangi kita kerina anak-anakNa. Si nikelengi Tuhan, adi siperdiateken ntah pe sipergermetken i bas kegeluhenta, cuba sirenungken mulihi, sanga kita ngenanami kiniseran, sanga kita ngenanami perbeben, kai nge si bahan kira-kira? Uga nge sikapta si enggo silakoken? Sanga lit sangkut ukurta, sanga lit umpamana mesui pusuhta, ntah sangana lit perbeben berat, kai nge enda, janah uga nge enggo sibahan kita i bas kita selaku anak-anak Tuhan? Tentu erbage-bage nge sikap hidup i bas kita menghadapi si e. Lit piga-piga siidah merawa-rawa ngenca dahin. Lit piga-piga siidah kai pe enggo tah masalah. Lit ka piga-piga siidah tangis ka rusur. Lit ka piga-piga siidah umpamana kiam ka ia pe. Atena gelah banci ndatken kemalemen pulah i bas perbeben si icakapkenna. Tapi lit kang deba-deba siidah merenung ia, ipergermetkenna, engkai maka jadi bagenda bentuk. E maka i bas Minggu Pentakosta enda mabai kita cuba sirenungken adi kita ngejapken si e, kai nge si enggo silakoken. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, selaku anak-anak Dibata, maun-maun rukur kita, engkai maka Dibata mpediat kita, ntah pe mereken penderitaan, perbeben kita i bas dalan kegeluhen enda. Lit piga-piga ngatakenca, adi kita memang anak-anak Dibata, adi Dibata e memang perkuah dingen keleng ate nandangi kita, oratna min perbeben e labo seh man banta. Oratna min kita kerina lit i bas kemalemen ate. Tapi jelas siidah seh paksa gundari enda, maka kerina anak-anak Dibata pe la banci lang siidah pernah ia mengalami penderitaan. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kepeken, adi sipergermetken, adi siperdiateken, perbeben, kinisuin, kiniseran si idapi kita, i bas kita selaku anak Dibata, selaku manusia i tengah-tengah doni enda, e kerina akibat kita nundalken Tuhan. Akibat kita la ngikutken Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Akibat kita ngikutken sura-sura ukurta, sura-sura kedagingenta, sura-sura i bas kerna kita selaku manusia, sitadingken, la siinget, janah la silakoken sura-sura Tuhan Dibata. E maka, labo asa mamang manusia mengalami penderitaan. Bali bagi bangsa Israel. Bangsa Israel i bas paksa si e enggo jelas bahwa ialah bangsa pilihen Tuhan. Si ate Tuhan Dibata, gelah arah ia tuhuna terjadi berkat-berkat Tuhan yang luar biasa man kerina isi doni enda. Tapi kenyataan siidah i bas Pustaka Si Badia pe, i bas Tuhan milih Israel sebagai bangsana, rusur kang ia nimbak kerna sura-sura Tuhan. Ilakokenna kang perbahanen-perbahanen si la ngena ate Tuhan. Akibatna, i bas bangsa e selaku bangsa pilihen, maka ia pe ndatken perbeben, ndatken kiniseran, dia terpaksa ndatken persinget i bas Tuhan Dibata nari, e me ibuang ku negeri Babel. I bas si e, italuken ia oleh bangsa-bangsa si deban. Labo hanya italuken ia bangsa-bangsa si deban, tapi negeri Jerusalem si ibanggaken i bas paksa si e, e pe iruntuhken, iradasken kalak si naluken bangsa si e. I bas negeri pembuangen, mulai bangsa enda merenung, ngejapken uga nge kami enda. E maka kepeken i bas penderitaan-penderitaan, i bas perbeben-perbeben si iadapina, je lit terjadi perenungen, lit terjadi penggejapen, uga maka bage lit i bas kami. Seh maka kedungenna, i bas negeri pembuangen e pe, Tuhan ncidahken kekelengenNa. Tuhan ncidahken pengharapen nandangi bangsa enda, maka Tuhan Dibata mbabai bangsa e mulih kerina ku negerina. E maka meriah kal ukur bangsa enda i bas paksa si e. Maka lanai mo ndekahsa Tuhan Dibata mbebasken ia i bas negeri pembuangen. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas litna enggo pengharapen i bas kita, tentu tambah keriahen i bas ndalani kegeluhen. Bali bagi kalak umpamana si enggo berjanji nandangi teman geluhna si atena erjabu. Ari reh kari pagi aku, kulegi kam, kualo-alo, je kari ersada arihta, nina. Semaka reh si dilaki ngatakenca, tanggal 1, tanggal 15 bulan 6 reh pagi aku, timai aku i rumahndu, nina. I bas megi-megi berita si e umumna kal, ntah kam pe pernah nggejapkenca, lenga seh tanggal 15 e pe, ayota e enggo senyum-senyum. Enggo meriah kal ukurta. Engkai? Perban singet, tanggal 15 kari enggo reh temanku ndai. E maka labo teta mamang i bas turahna pengharapen i bas si e, i bas turahna, i bas penggejapen maka nandangi seh nge sini kemalemen ate ibereken Tuhan Dibata e, meriah kal ukur bangsa si e. Tapi uga nge kira-kira kenca enggo si dilaki ndai reh labo tanggal 15, tapi tanggal 17 ia reh lewat 2 wari. Kai kam si terjadi? I bas tanggal 16 e, tangis nge si diberu. Engkai? La nge surung ia reh, berarti janji palsu kap iberekenna, nina kam. Seh maka tempa-tempa lit keputusasaan i bas si e. Tapi situhuna jelas reh ia guna njumpai temanna ndai. Bagem pe si umpamaken terjadi i bas bangsa Israel i bas paksa si e. Seh nge waktuna Tuhan Dibata maba bangsa enda mulihken ku Jerusalem, meriah kal ukurna. Tapi seh kenca ku kuta Jerusalem, kai kapndu terjadi? Tangis kal ia. Ngandung kal ia. Idahna maka kepeken tembok Jerusalem pe enggo runtuh. Kota Jerusalem si ibangga-banggaken i bas paksa si e enggo radas, runtuh kerina. E maka tangis kal ia, megogo kal atena. Mulih pe kami ku negeri kami, ingan kami pe lanai kap mehuli. Ingan kami pe enggo kepeken runtuh kerina. Uga nge kami enda? Penderitaan yang dianggap sudah selesai, kepeken turah perbeben si mbaru i bas ia dalani kegeluhen. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, bagem situasi pe i bas paksa kita pe ndalani kegeluhen enda. Perbeben-perbeben e kepeken banci saja bergelombang seh nandangi kita bas ndalani kegeluhen enda. Banci saja pasang surut, janah siakap enggo lanai lit perbeben si dapi kita, tapi ngadi sada lit ka banci turah ka perbeben si deban. Uga kita menyikapisa i bas kita selaku anak-anak Dibata? I bas Minggu Pentakosta enda nge kita ipersingetken, gelah megegeh kita, gelah paguh kita, sieteh uga nge enda harus silakoken selaku anak-anak Dibata. E maka, i bas situasi menam-menam keputusasaan, menam-menam kinitidakberdayaan bangsa e, je ia mulihken, mengenang, mengingat, terkenang i bas persinget Nabi Jesaya man bangsa e, uga Tuhan Dibata nemani ia. Uga Tuhan Dibata mbabai bangsa enda i bas Mesir nari ku negeri Kanaan si enggo ijanjiken Tuhan arah Musa. Kepeken Tuhan Dibata e, e me Dibata si erkuasa. Dibata si gegeh, lanai bo lit gegehna selain i bas Dibata si sembah arah nini-nini bangsa e i bas paksa si e. E maka, je lit turah seruan i bas bangsa e nandangi Tuhan Dibata. I bas teringetna ia nandangi kuasa Dibata e, maka je turah ia guna mengharapken gelah Tuhan Dibata e pe reh min nampati. Teringet ia, oh, kepeken Dibata e si mada kuasa nge sembah kami. Tuhan Dibata e perkeleng kap, Tuhan Dibata e si ngarak-ngarak kami. E makana ikatakenna i bas ayat 11 bagi si obe kita ndai. Je ikatakenna, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana? I bas lau lawit nari, i ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin?" Erbelah ibahanna lau lawit, jenari itaruhkenna bangsana. Piga-piga kali bangsa enda i bas ngidah perbebenna, je ia berseru, "I ja kin Tuhan? I ja kin Tuhan?" Sebab tek ia maka kepeken Tuhan Dibata e, e me Dibata si perkuah, Dibata si erkuasa. Engkai maka kami bagenda? I ja kin Tuhan e? Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, arah seruanna mulihken nandangi Tuhan, arah seruanna mulihi mengharapken kuasa Dibata e, i bas ia ndalani kegeluhenna turah ukur, mengharapken penugu-nugu Tuhan i bas perdalanen geluhna. Seh maka berbalik pemikiren e, berbalik arah penggejapen e, i bas ia ndalani kegeluhenna, gelah Tuhan Dibatalah si ngarak-ngarak ia, e maka lanai ia mengandalken pikirenna, lanai ia mengandalken sura-surana, lanai mengandalken logikana selaku anak-anak Dibata i bas kita ndalani kegeluhen. Je kita ndatken kemalemen ate dingen keriahen. E maka man banta kita kerina, banci sipergermetken bas dalan kegeluhen e. Bagi nina i bas ogenta ndai, i bas menentukan arah hidup, selalu ada terjadi pertentangan i bas diri manusia. Engkai? Perban i bas dirita, i bas geluhta lit je dua sura-sura. Sada e me sura-sura Kesah Si Badia, si peduaken e me sura-sura daging, tapi sura-sura ukur manusia. Em si rusur bertentangan guna muat keputusen, apai nge enda harus silakoken. Katawari kita ngikutken kerna sura-sura ukur manusia, sura-sura kedagingen manusia e, berarti kita menundalken sura-sura Kesah e. Katawari kita ngikutken sura-sura ukur manusia e, sura-sura kedagingenta arah penggejapenta e, i bas kerna kita selaku manusia, berarti kita, i bas kita ndalani kegeluhenta, nadingken i bas sura-sura Kesah e. Seh maka labo arita mamang, kalak si bage bentukna, dia akan selalu mengandalkan pikirannya, dia akan selalu mengandalkan perasaannya, dia akan selalu mengandalkan logikanya di dalam berbuat sebagai anak-anak Tuhan. E maka labo arita mamang kalak si bage umumna lit nge rusur jumpa kekecewaan. Lit nge jumpa rusur si la bagi ukurna, engkai? La ngasup ia ngalokenca i bas si la bagi ukurna e, sebab iperitungkenna menurut pikirenna, menurut logikana, labo banci lit turah si bage bentukna. Tapi kenyataan, la bagi ukurna, la bagi sura-surana reh seh nandangi ia. E maka la teralokenca, e maka la kita mamang, orang yang mengandalkan pikiran manusia, orang yang mengandalkan daripada logika manusia, mau tidak mau, pasti dia akan menimbulkan kekecewaan i bas ndalani kegeluhenna, i bas selaku anak-anak Dibata pe. E maka, bagem i bas bangsa e, i bas paksa si e, seh maka turah mulihken ukurna, mengharapken gelah banci min penegu-negu Tuhan e, tetaplah min i bas ia ndalani kegeluhenna. Sebab penegu-negu Tuhan e i bas ia ndalani kegeluhenca, iban erbahan ia paguh bagi kuda i mbalmbal, janah la ia pernah tertuktuk. Penegu-negu dingen penemani Tuhan Dibata e, desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna. Kuasa Dibata, kuasa kemulian Tuhan, gegehna la terimbangi alu gegeh kai pe si lit i bas doni enda. E maka penegu-negu Tuhan Dibata la banci lang erbahanca kita paguh i bas kita ndalani kegeluhen e. Endam ipersingeti man bangsa e, seh maka idahna pe negerina enggo radas, idahna pe inganna e kepeken enggo runtuh, turah pengharapen mulihken, gelah Tuhan Dibatalah si negu-negu bangsa e, seh maka i bas ndalani kegeluhenna, aminna pe latih ia erjuang guna membangun kota e mulihken, guna membangun bangsa e mulihken, tapi ada pengharapan, ada penyerahan diri nandangi Tuhan Dibata i bas ndalani kegeluhen. E maka man banta kita kerina i bas Minggu Pentakosta enda, enda ka nge persingeti man banta kita i bas ndalani kegeluhenta. Bagi nina surat Rasul Paulus, bagi enggo sioge kita ndai i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26, ikatakenna, "Sura-surangku, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu. Ola min perukuren tapi sura-sura manusia si negu-negu kegeluhen." Engkai? Sebab Kesah Si Badia e, adi siikutken i bas kita ndalani kegeluhen, maka kita ndatken kemalemen ate. Je ndatken gegeh, je ndatken keriahen i bas kita ndalani kegeluhen. Sebab ulih Kesah Si Badia, adi sidalanken sura-surana i bas kita ndalani kegeluhenta, sada lebe jelas ikatakenna i bas ayat 22 ndai, je lit kekelengen, je lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, je lit kesabaren, setia kita, nteruk ukur, dingen ngasup kita ngalemi i bas ngkuasai diri pe i bas selaku anak-anak Dibata. E maka, ulih kita i bas ngikutken sura-sura Kesah Si Badia e, sialoken nge gegeh dingen kemalemen ate si tuhu-tuhu. Tapi adi siikutken perukuren secara manusia, ntah pe perukuren si erlawanen dengan Kesah Si Badia e, i bas kita ndalani kegeluhenta, maka teridah nge i bas ndalani kegeluhenta e, e me i bas kita erlua-lua, ngelakoken erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, si cian-cianen, pesta minem-minem ras si debanna. Si luar biasa, kalak si ndalanken perbahanen si bagenda la banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Jadi jaminan kehidupan si enggo ibereken Dibata pe i bas kita ndalani kegeluhenta, adi kita ngikutken sura-sura ukur manusia, e la sialoken i bas kita ndalani kegeluhen. E makana, i bas kita pe selaku anak-anak Dibata, enda me persingeti man banta. Kesah Si Badia e enggo nusur ku tengah-tengah kegeluhenta. Kesah Si Badia e enggo reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Tergantung kita genduari enda, mana yang kita pilih? Apakah kita ikut nggeluh sura-sura Kesah e, Kesah Si Badia e? Apakah kita tetap ngikutken sura-sura, nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia e i bas kita ndalani kegeluhen? Adi siikutken sura-sura Kesah e, kemalemen ate, gegeh, keriahen, ras kegeluhen si rasa lalap, e sialoken kerna kegeluhenta. Adi siikutken sura-sura ukur manusia e, kedagingenta i bas kita ndalani kegeluhenta, la banci lang maka kita la iatanken i bas mengketi Kinirajan Surga si enggo ijanjiken Tuhan Dibata. Janah si luar biasa, kegeluhen si nggesuh bage pe kegelisahen tetap lit i bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda. E maka man banta kita kerina, marilah maka kepeken penderitaan itu diberikan Tuhan, perbeben e ibereken Dibata man banta, gelah banci siidah kemuah kuasa dingen kemulian Dibata. E maka, adi lit pe perbeben si iadapi kita, lit pe penderitaan si iadapi kita, marilah kita je tetap mulih natap man Tuhan, ada maksud Tuhan. I bas perbeben si iadapi kita, e kepeken Tuhan persingeti kita, gelah mulihken man baNa i bas ndalani kegeluhenta, seh maka kita pe tetap ngasup megegeh kita ngikutken sura-sura Kesah e i bas ndalani kegeluhenta. Ikutken paksa genduari enda pe, aminna pe virus corona enda lenga ngadi, Covid-19 enda lenga ngadi, tek kita. Ini adalah persinget Dibata nandangi kita. Uga kita ndalani kegeluhenta selaku anak-anak Dibata, seh maka arah situasi kita ndalani sangana virus corona ntah pe Covid-19 enda, erbahanca kita tetap berseru-seru erlebuh nandangi Tuhan, seh maka erdeherna kita nandangi Tuhan Dibata. E maka penderitaan bukan mengakibatkan orang hilang di hadapan Tuhan, tapi perbeben ntah pe penderitaan bagi kita membuat orang semakin dekat kepada Tuhan i bas ia ndalani kegeluhen. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan. Bage kal kelengna atendu nandangi kami. Bage kal lias atendu nandangi kami. E maka aminna pe kami lit i bas perbeben, lit i bas kesusahen, penderitaan, akibat dosa si lakoken kami pe. Tapi penegu-negu ras penemanindu tetap ngenandangi kami. Janjindu la pernah erleka nandangi kami i bas anak-anakndu. Bujur Tuhan, pegegehindulah kami Bapa, gelah kami ndalani kegeluhen kami, tetap ngikutken sura-sura Kesah Si Badia e i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terpuji termulia gelarndu Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, asa bancina mari ras kita tedis, marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari kenca i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Meriah ukurta, i bas kita muji ras muliaken Tuhan Dibata. Genduari seh paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen tersurat i bas Kitab Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur man pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata man perjuma ras si erbinaka. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. Bujur Tuhan, igejap kami tetap penegu-negu ras pasu-pasuNdu. Seh paksa genduari enda kami kerina anak-anakNdu, iberekenNdu gegeh kengasupen ndalani kegeluhen enda. Kebutuhen kami pe tetap icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami. Sada bagin pasu-pasuNdu si ialoken kami, ibaba kami jadi persembahen pengataken bujur kami man bandu. Alokendulah Bapa gelah banci min enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapndu. Bage pe si lit denga i bas kami, gelah tetaplah min ipasu-pasu, iarak-arakndu, iberekenndu man kami hikmat ras kepentaren pe makekenca, gelah arah e kerina tetaplah ertambah-tambah kemulianndu i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, enda Bapa isehken kami man bandu. Alokenndulah persembahen kami enda Tuhan, i bas Jesus Kristus, enda kerina isehken kami man bandu. Paksa genduari enda pe ertoto ka kami man bandu Bapa, gelah i bas ndalani kegeluhen enda seterusna pe, tetaplah kami ipasu-pasundu, iarak-arakndu, gelah kerina kami tetap megegeh dingen paguh. Aminna pe lit nge perbeben si idapi kami, lit nge tantangan si idapi kami, tapi balik si kerina tek kami, Tuhan memberikan yang terbaik nandangi kami. Tuhan Dibata enggo nikapken si mehuli nandangi kami kerina, semaka arah perbeben si idapi kami pe, tek kami enda adalah persinget nandangi kami, gelah kami tetap ngasup ngerembakken diri kami nandangi Kam saja, Bapa. Mekuah atendu Tuhan, e maka i bas paksa genduari enda pe ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas penemani ras pasu-pasundu nandangi anak kekelengen kami, anakndu Bapa, i bas ia ndalani kegeluhenna, tetap denga igejapkenna tanggung jawabna ku tengah-tengah gerejandu, nandangi Kam, aminna pe genduari enda sangana mengalami virus corona ntah pe COVID-19 enda, isehkenna tanggung jawab guna nehken persembahen perpuluhen. E me kekelengen kami pertua Bapa Ben Bukit, keluarga Bapa Kevin Purba, keluarga pertua Bapa Isabella Sembiring, keluarga pertua Bapa Aditya Munte, bage pe si nehken iuran diakonia, keluarga Nande Serius Perangin-angin, bage pe keluarga Bapa Arapenta Perangin-angin. Malem ate kami Tuhan, tetaplah Bapa si Mada Kuasa nemani dingen masu-masu ia. Semaka i bas perbeben kami kerina pe igejap kami tetap kami ngataken bujur, nehken kemalemen ate i bas muji ras muliaken man bandu Tuhan. Pasu-pasu tetap kekelengenndu enda pe, semaka tambah keriahen, tambah kemalemen atena Bapa. Bage pe malem ate kami, i bas penegu-negu ras pasu-pasundu, kekelengen kami berulang tahun i bas kelang minggu enda, e me Maitia Gabriella, berulang tahun si 16 tahunken, Alpista Renpoi Pandia si 10 tahunken, Julianti beru Keliat si 35 tahunken, Grey Vira A beru Tarigan si 12 tahunken, Asni beru Karo si 43 tahunken, Juan Septian Barus si 11 tahunken, Pertua Marta Arizona beru Tarigan si 47 tahunken, Cendana Wati beru Bukit 61 tahunken, Yuda Ginting si 52 tahunken, Ingrid Waperia beru Ginting si 7 tahunken, Pebi Kristin beru Ginting 19 tahunken, Boy F.S. Hutagalung si 24 tahunken, Ingrid Waperia beru Ginting si 7 tahunken. Bage pe kekelengen kami berulang tahun i bas ulang tahun perjabunna, e me keluarga Pertua Jusup Herianto Tarigan si 6 tahunken. Tuhan, pasu-pasulah tetap kekelengen kami si berulang tahun enda, semaka tambah umurna, tambah umur perjabun, tambah kemalemen atena, tambah keriahen ras pasu-pasundu igejapkenna ialokenna i bas ia ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, kekelengen kami pe kerina i bas paksa genduari enda, si gejapken pinakit bas daging kula, i japa pe Tuhan perpulungenndu. Pasu-pasu Bapa, dudurkenndu tanNdu si melias man bana, gelah banci pe mis ia sehat, dingen ndatken gegeh kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Kekelengen kami pe si ikut i bas paksa genduari enda, si enggo pilihndu guna menangani kekelengen kami kerina si kena pinakit virus corona. Tuhan Dibata, pasu-pasu ia kerina, tenaga paramedis, tenaga perawat ras si debanna si menangani si e, gelah banci pe tetap megegeh dingen paguh ia, keluargana pe ndatken kemalemen ate si reh i bas Kam nari. Bage pe pemerintahen kami, si tetap berupaya gelah kami kerina anak-anakNdu i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, bangsa Indonesia enda, lit i bas keadaan aman, dame, tentram. Tuhan, berekenNdu man bana tetap kepentaren, berekenNdu tetap man bana gegeh, gelah banci megegeh ia ndalanken kebijaksanaan si reh i bas Kam nari, seh maka alu kuasa KesahNdu si Badia si nemani ia, si mereken gegeh ras pengertin man bana, kami kerina pe tetap malem ate kami i bas anak-anakNdu selaku bangsa ras negara kami Indonesia enda pe. Bage pe Tuhan, man keluarga kekelengen kami, Bapa Anjuren Tarigan. I ja Tuhan, kekelengen kami enda enggo idilondu guna serumahen ras Kam i bas tanggal 30 bulan 5 tahun 2020. Janah enggo pe ikuburken i bas tanggal 30 bulan 5 2020 i Pintu Besi. Mekuah atendu Tuhan, pasu-pasulah tetap keluarga si tadingkenna, gelah banci megegeh dingen paguh ia, banci datna pengapul si tuhu-tuhu si reh i bas Kam nari. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bage pe kerina serayanNdu i tengah-tengah perpulungen, i tengah gerejaNdu, seh paksa kuderi enda. Tetaplah pegegehindu, pengasupNdu ia, Bapa, ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah perpulungenNdu. Melala nge enda tantangen si dapina, tapi tek kami, alu kuasa KesahNdu si Badia, semakin ersinalsal kuasaNdu i tengah-tengah kegeluhenna, bage pe ras isi jabuna. Man piga-piga serayanNdu, si kote ia akibat karena pengaruh virus corona ntah pe Covid-19 enda, pegegehindu ia, gelah banci tetap turah ukur erkiah-kiah. Bujur Bapa, kerinana enda isehken kami man baNdu, tek kami. Kam kap si Mada Kuasa, Kam kap si Mulia, si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kami. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kekelengen Tuhan kerina, genduari seh paksana kita guna mengketi lakon persadan si badia. Mari sipesikap pusuhta, sipesikap ukurta, ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 328. Siendeken enda alu dem penggejapen dingen perasaan. Teruh kayu silangndu, kuendesken geluhku, lau sumbul kegeluhen, maler kap man bangku. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku surga pepagi geluhku terkelin. Teruh kayu silangndu, tergejap kelengndu, desken bintang si terang, si erbanca senang. Silangndu, silangndu, e kumuliaken, seh ku surga pepagi geluhku terkelin. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkemalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna, cawir metua idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, Tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa, nande, ras anak-anak. Ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap dingen sipehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna pehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit sialem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta, bage pe kerina nggeluh alu sada tujun guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Erpalasken si e, sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan, bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep geluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e, kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda, alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura mperobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa si ngakuken perlatunggungenna, bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosanta man Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang sirgan ras sipehagaken pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu. I bas Yesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amin. Marilah ras-ras kita kerina tedis, jenari sisehkenlah perpadanen man Dibata. Sada, erpadan kam man Dibata, maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Sipeduaken, erpadan kam mpesikap ras mpeteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Sipeteluken, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen si lit i bas kam, gelah tutus ras ersada ukur guna mpermuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la tibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si soki yaman, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si Masa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda ngataken man bandu. Erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Mari ras kita puji Tuhan i bas kitab ende-endenta. I bas totoku belasken seh man bandu, Tuhanku. Ajar aku la ngaloken si mehuli akapndu. Pertotonku bagi Yesus, sanga bas kiniseranna, labo peratenku, Bapa, peratenndu jadilah. Malem ate bas geluhku, iban kekelengenndu, i bas susah sampatindu, Kam kap penalemenku. Kuakuken bagi Yesus, sanga bas kiniseranna, labo peratenku, Bapa, peratenndu jadilah. Perpulungen banci kam kundul. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Yesus Kristus berngi i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, panken. Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lako pengalemi dosa. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darahKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darahKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina sada perarih, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Amin. Mari sipuji ka Tuhan i bas kitab ende-endenta. I bas kita muji ras muliaken Tuhan Dibata enda, sisehken persembahen bujurta i bas ingan si enggo sikapken i bas perlawanen si badia. Ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit basaku, erta kebayaken, si cukup meherga, lah kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan, persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Mari ras-ras kita sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 244 ayat 1 seh si peteluken. Nusur min o kesa Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, kekeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap. Alu ate si telap. Terang badia ras penudu, dalin kegeluhen e. Ajar kami maka mubur, kami arah Kam kepe. Ersada ras Dibata, maka kututus e, rembak min ras Kristus pe. Semedungna lanai lata. Haleluya lah pujin. Asa lalap bandu min. Mari ras kita ertoto bagi diajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cugos wari sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku. Dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku. Dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. FirmanMu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Ya, jadi Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen ni Tuhan, enda enggo sibahan kebaktin sekaligus lakon Pesan Si Badia secara live. Tek kami maka man bandu kam kerina sinikelengi Tuhan, perpulungen ni Tuhan Dibata enggo ikutindu, dan erpengarapen kita maka alu kuasa Kesah Dibata, Kesah Si Badia si enggo iberekenNa man banta, tetap mabai kita, ertambah-tambah penggejapenta pe i bas kita ngikutken kuasa Dibata e, i bas kita ndalani kegeluhenta. Jadi, man banta kita kerina, rikutken situasi i tengah-tengah bangsa ras negaranta, mulai nge enda ilakoken new normal life. Jadi, i bas situasi si e, mungkin kita menganggap bahwa i bas new normal life enda berarti enggo normal kap e, enggo biasa ateta. Memang enda ikataken normal life, tapi new, i bas new-na enda lit sitik berbeda. Maksudna ngatakenca bahwa hidup normal yang baru. Jadi, kita akan hidup normal, tetapi dengan protokol kesehatan si enggo icanangken ntah pe iseruken pemerintah nandangi kita kerina. E makana mulai kari sinormalken hidup kita dengan make masker, dengan cuci tangan, bage pe tetap menjaga i bas kerna kebersihan ras kesehatan tubuh, seh maka i bas kehidupan sehari-hari pe mungkin jaga jarak tetap nge enda idalanken i bas kita ndalani kegeluhenta. Maksudna ngatakenca, hidup new normal, kita hidup normal dengan memakai protokol kesehatan. E maka, i bas situasi si e pe irencanaken, maka i bas mulai bulan Juli, minggu pertama, kita akan ke gereja mulihken perpulungen ni Tuhan, tapi dengan normal life, dengan protokol kesehatan. E maka, mungkin kari enda enggo kari ijadwalken BPMR man kerina ngawan perpulungen, kita ngikuti kebaktin Minggu bergelombang. Gelah i bas ngikuti kebaktin Minggu enda pe tetap jaga jarak e ilakoken, iberlakuken i tengah-tengah gerejanta. E maka, i bas setiap pengikuti kebaktin Minggu i bas bulan 7 irencanaken enda, kerina si reh pe tetap memakai masker dan mencuci tangan dan memakai hand sanitizer. E maka, i bas si e pe mungkin saja enda enggo ka tetap iprogramken BPMR i tengah-tengah runggunta, setiap perpulungen si bengket pe ku bas ruangen tetap ia disemprot. Dalam arti kata, i kai gelarna ndai? Disinfektan, bage me ia. E maka, si kerina tetap silakoken, maksudna ngatakenca membuka kesempatan man banta ku gereja, tetapi tetap memakai protokol kesehatan. Tambah si e, ipindoken kal man banta kita kerina, gelah i bas ndalani kegeluhenta i bas normal life enda, ola min kita salah pengertin, semaka salah kaprah kita i bas menyikapi normal life enda. E makana, puji Tuhan, ketedehenta ku Rumah Pertoton mulai enda manjar-anjar banci sidalanken ras-ras kita mulihken, tetapi tetap dengan mengikuti protokol kesehatan. Jadi, informasi enda guna pelaksanaanna tetap nge enda ipeseh kami kari arah WA, aronta, momo si pesehta ras runggunta, tapi mungkin saja ka ntah uga kari situasi, enda ka banci ka la surung, banci ka. Ntah uga ka kari situasi perkembangan, banci ka nge enda la surung. Tapi enda icanangken kita lebe rikut situasi genduari enda, maka bulan 7, minggu pertama enda enggo sibenaken, sidalanken. Enda kuakap sitik momo i bas kami nari, jadi bujur sikataken man kerina serayan Tuhan, si enggo ngelaken anggur ras roti pe ku rumah-rumah perpulungen, e makana kuasa Dibatalah tetap si mereken pasu-pasu ras kemalemen ate, gegeh man banta kerina serayan Tuhan, bage pe ngawan perpulungen, bujur ikataken kami, i bas tetap kami ikuti, i bas kebaktinta secara live enda. Enda isehken kami, bujur ras mejuah-juah. Ya. E maka,